Lukluk gut na harim gut na kisim laip. Piksa bilong Baibel. Buk 6. Jisas em i tisa na man bilong oraitim yumi. Jisas em i tisa. Gude tru ol wantok. Yupela kam na bung wantaim wanpela tisa i winim tru olgeta arapela tisa bilong dispela graun. Nem bilong em Jisas. Putim yau gut long tok i stap na lukluk gut long ol wan wan piksa. Taim yupela harim nois, orait tanim pes bilong buk. Piksa namba 1. Jisas em i tisa bilong yumi. Dispela piksa i makim Bikpela Jisas Krais. Em i lainim ol manmeri long God. God em i wanpela tasol na i no gat narapela God tru. God i bin wokim olgeta samting na yumi wantaim. God i bin salim Jisas i kam bilong helpim yumi. Pastaim Jisas i stap wantaim God long heven, olsem na em i save tru long God. God i laikim tru olgeta manmeri. Tasol olgeta manmeri i stap longwe long God. Olgeta manmeri i bin mekim pasin nogut, na dispela i mekim ol i stap longwe long God. Orait nau yumi putim yau gut, na bai mi autim sampela stori bipo Jisas i autim long ol manmeri. Sapos yupela mekim olsem, bai yupela i ken save long God tru. Piksa namba 2. Tupela kain haus ol man i wokim. Dispela piksa i soim yumi tupela kain haus i stap. Jisas i bin stori long dispela tupela kain haus. Wanpela haus man i wokim long ston, na haus i sanap strong. Bihain draipela win na ren na tait i kamap na mekim save long dispela haus. Tasol haus i no bagarap. Narapela haus ya, man i wokim long ples wesan tasol. Orait bihain draipela win na ren na tait i kamap, na haus i bruk olgeta. Lukim piksa. Tait i wok long rausim haus i go. Jisas i tok olsem, man i wokim haus bilong em long ston, em i gat gutpela save. Laip bilong yumi tu i olsem haus yumi wokim. Olsem na yumi no ken mekim nating. Yumi mas wokim olsem long ples ston i strong tumas. Dispela ples ston bilong yumi, em i olsem, yumi mas harim gut tok bilong Bikpela Jisas Krais, na yumi bihainim em, na bilip tru long em. Sapos yumi bihainim tok bilong Jisas, orait laip bilong yumi i no inap bagarap. Bai yumi stap gut wantaim God oltaim oltaim. Na taim ol kain hevi na trabel i painim yumi, bai yumi inap sanap strong. Piksa namba 3. Lait i mas i stap long ples klia. Lukim dispela piksa ol man i holim kandel. Wanpela man i holim kandel antap, olsem bai ol man na meri i stap long haus i ken i stap long lait. Narapela man i putim kandel bilong en i stap aninit long bikpela dis, na bai i no gat lait inap kamap long ples klia. Harim gut. Jisas em yet i lait bilong yumi olgeta manmeri bilong graun. Long wanem, em i soim yumi rot i go long God. Jisas i tokim ol manmeri long ol i mas helpim ol arapela pipel i gat hevi o i sot long samting. Sapos yumi helpim ol arapela manmeri na tokim ol long Jisas, ol tu i ken painim rot i go long God. Na yumi bai i stap olsem lait bilong soim rot long ol. Gutpela pasin yumi mekim i ken kirapim tingting bilong ol, na ol i ken bilip long Jisas olsem yumi bilip. Yumi mas larim ol arapela manmeri i lukim lait bilong God, em Jisas yet, long laip bilong yumi. Piksa namba 4. Pasin bilong bekim rong bilong narapela man. Dispela piksa i soim yumi wanpela soldia nogut bilong kantri Rom i paitim wanpela man bilong Israel. Dispela soldia i stilim saket bilong dispela man tu. Orait bai dispela man i mas bekim wanem?" Jisas i skulim ol manmeri olsem, "Yupela no ken bekim pasin nogut long ol man i mekim pasin nogut long yupela. Sapos man i paitim yupela long wasket long han sut, orait larim i paitim wasket bilong yu long han kais tu. Sapos man i mekim nogut long narapela man o meri o pikinini, orait ol i mas kamap long kot o go long kalabus. Tasol God wanpela tasol inap save tru long man i mekim pasin nogut, na bihain em bai i mekim save long olgeta manmeri i save mekim pasin nogut. Em inap mekim save long ol long taim ol i stap yet long graun, na em inap salim ol i go long ples hel bihain long ol i dai. Tasol sapos yumi painim rot bilong bekim rong narapela man i mekim long yumi, orait God i no laikim dispela pasin. Dispela pasin em i samting bilong God tasol." Piksa namba 5. Pasin bilong beten long God. Dispela piksa i soim yumi olsem, tupela man i beten i stap. Wanpela man i sanap long rot na i wok long mekim planti longpela beten nating. Em i laik bai ol man na meri i lukim em na givim biknem long em. Sori tru, kain man olsem em i man bilong giaman tasol. God i no save harim dispela kain beten. Jisas i tokim yumi long gutpela pasin bilong beten. Em i tok, yumi mas i go long ples hait na i no gat man i lukim yumi, na yumi prea long God. Lukim narapela man ya. Em i stap insait long haus bilong en, na i no gat man i lukim em. Na em i beten i stap. God wanpela tasol i lukim em. Na dispela man i no litimapim nem bilong em yet, na em i no giaman, long taim em i beten long God. Olsem na God bai i bekim beten bilong kain man olsem. Long beten bilong yumi, yumi mas litimapim nem bilong God. Long wanem, em i as bilong olgeta samting, na em i God i laikim kisim bek yumi. Na yumi ken askim em, bai em i kisim bek yumi long strong bilong Satan, na bilong sin, na pasin nogut. Na tu yumi mas beten bai God i helpim ol arapela man tu. Na yumi ken askim God long givim yumi ol samting bilong ol wan wan de. Piksa namba 6. Ol man nogut i stap long graun God i wokim. Ol man i stap long dispela piksa, ol i man bilong mekim pasin nogut. Ol i planim gras nogut long graun bilong wanpela man. Papa bilong graun i bin planim gutpela kaikai long dispela hap graun. Na ol dispela man i planim gras nogut, ol i birua bilong dispela man. Papa bilong graun i no laik rausim ol gras nogut, long wanem, em i tingting olsem, nogut em i rausim gutpela kaikai wantaim. Em i mas wet taim bilong kisim kaikai i mau pastaim, na bai em i tilim gutpela kaikai na gras nogut, na rausim gras nogut. God i olsem dispela papa bilong graun, na dispela graun yumi stap long en, em i olsem gaden bilong God. Na Satan, dispela spirit nogut, i bin putim ol manmeri bilong sin namel long ol manmeri bilong God long dispela graun. Tasol long taim God yet i makim, Jisas bai i kam bek, na bai em i skelim olgeta pipel. Na bai em i rausim Satan wantaim ol spirit nogut na ol manmeri i bihainim em. Na ol i no inap i stap wantaim God na ol manmeri bilong en long heven. God bai i rausim ol lain nogut i go long ples paia, em hel. Tasol ol manmeri i bilip tru long Jisas, ol bai i go wantaim Jisas na i stap wantaim God oltaim oltaim, na i no gat pinis bilong ol. Piksa namba 7. Ol pikinini bilong God. Wanpela taim sampela man na meri i bringim ol pikinini bilong ol i go long Jisas. Dispela piksa i soim yumi long dispela samting. Ol i laikim Jisas i mas putim han long ol wan wan, na beten long God i mekim gut long ol. Ol disaipel bilong Jisas i no laik ol dispela lain i mekim olsem. Olsem na ol i traim rausim ol. Tasol Jisas i no amamas long dispela pasin bilong ol disaipel. Na em i tok olsem, "Yupela larim ol pikinini i kam long mi. Yupela no ken tambuim ol. Ol dispela kain manmeri i ken i stap insait long kingdom bilong God." Na Jisas i tok moa long ol disaipel olsem, "Sapos yupela i no senis na kisim kain bilip olsem ol liklik pikinini i gat, orait yupela i no inap i go insait long kingdom bilong God. Man i daunim em yet olsem pikinini i save daunim em yet, dispela kain man em i gat biknem long kingdom bilong God. Ol manmeri i save bikhet na tingim ol yet i namba wan, ol i no bilip tru long Jisas na bihainim em." Piksa namba 8. Wanpela sipsip i lus. Dispela piksa i makim wanpela stori Jisas i bin autim. Jisas i tok olsem, "Wanpela man i gat 100 sipsip. Na wanpela taim wanpela sipsip i lusim ol arapela sipsip na i go nabaut na i lus. Orait na papa bilong ol sipsip i lusim ol 99 i stap long wanpela hap, na i go painim dispela sipsip i lus. Em i painim painim i go, na em i kisim bek dispela sipsip. Orait na em i amamas moa yet long dispela wanpela sipsip em i kisim bek, na i winim tru amamas bilong en long ol 99 sipsip i stap yet. Olsem tasol God i no laik bai wanpela man na meri i lus na i stap longwe long em. Em i no laik tru long ol manmeri i bihainim rot bilong Satan, na bai ol i lus. Jisas em i gutpela wasman bilong ol sipsip, na em i kam bilong painim ol manmeri i lus, na kisim bek ol, bai ol i bilong em stret. Dispela wasman bilong sipsip, em i no tingting long em yet, na i go painim sipsip i lus. Nogat tru. Em i wari tumas long dispela sipsip tasol, maski em yet i painim bagarap. Na Jisas i olsem dispela wasman. Em i lusim laip bilong em yet long diwai kros bilong kisim bek yumi long sin na long bikpela kot bilong God, na bai Satan i no ken bosim yumi moa. Na em i bin dai bilong kisim bek yumi, bai yumi no lus i stap oltaim oltaim long hel. Piksa namba 9. Pasin bilong lusim rong bilong narapela man. Harim dispela stori bilong Jisas. Em i givim gutpela na strongpela tok long yumi. Jisas i tok olsem, wanpela taim king bilong wanpela kantri i painimaut olsem, wanpela wokboi bilong en i gat bikpela dinau tru long em, samting olsem planti milion kina. Tasol trangu ya i no inap bekim dispela dinau long king. Olsem na king i tok, ol i mas salim dispela wokboi wantaim ol famili na meri bilong en tu bilong kisim mani bilong bekim dinau. Ol i mas kamap olsem wokboi nating bilong narapela man. Tasol dispela wokboi i bel hevi nogut tru, na em i askim askim king, bai em i marimari na larim em i stap, inap em i ken bekim dinau. Orait king i marimari long em na lusim dinau olgeta. Tasol lukim dispela piksa. Em i soim yumi wanem samting dispela wokboi i mekim bihain long king i lusim dinau bilong en. Wokboi ya i go painim wanpela wanwok i gat liklik dinau long em, samting olsem 10 kina tasol. Orait dispela wokboi i no sori liklik long wanwok. Nogat. Em i holimpas nek bilong en, na i tok kros long em long bekim dinau hariap. Wanwok i no inap. Orait dispela wokboi i subim em i go long kalabus, inap em i bekim dinau. Sampela wanwok bilong tupela i lukim wokboi i mekim olsem. Orait ol i go tokim king. King i harim pinis, orait em i belhat tru, na em i subim dispela wokboi nogut i go long kalabus, na i stap oltaim oltaim long kalabus. Harim gut. Yumi bin mekim planti rong na sin, na God i laik yumi tanim bel na bilip long Jisas. Olsem na bai em i rausim dispela olgeta pasin nogut bilong yumi. Tasol God i laik yumi marimari long arapela man na lusim rong bilong en tu. Nogut em i mekim save long yumi tu. Piksa namba 10. Gutpela samting God i givim yumi. Papa bilong wanpela hap graun i kisim ol sampela wokman bilong mekim wok long bikpela gaden bilong en. Na em i tok bai em i givim gutpela pe bilong wanpela de. Orait ol i wok i stap inap long apinun, na ol i go kisim pe. Sampela man i no wok longpela taim, na ol i kisim pe pastaim. Ol i kisim wankain pe olsem papa bilong graun i makim bilong ol namba wan lain wokman, em pe bilong wanpela de stret. Namba tu lain man i stat wok long belo bek, na ol i wok inap haptaim tasol, na man i kisim pe bihain, em i bin wok long san olgeta. Tasol olgeta wantaim i kisim wankain pe tasol. Orait dispela man i wok long san olgeta, em i toktok planti long bosman bilong en, long wanem, em i ting em i mas kisim sampela mani moa. Tasol papa bilong gaden i bihainim kontrak bilong en wantaim olgeta wan wan man. Ol i bin jesa long tok bilong en, olsem na tok kros bilong ol i no gat as. Jisas i tokim yumi long God i olsem dispela man. Pasin bilong God i stret oltaim. Tasol em i save marimari na sori long yumi. God bai i givim laip i stap oltaim oltaim long ol manmeri i tanim bel na bihainim Jisas. Dispela em i presen God i givim yumi bilipman na meri. Yumi no inap baim o mekim sampela wok bilong kisim. Jisas i bin dai na kirap bek bilong givim yumi. Piksa namba 11. Yumi mas redi long Jisas i kam. Jisas i autim wanpela stori long 10-pela yangpela meri, ol i wetim taim bilong i go bung long wanpela kaikai bilong marit. Faivpela meri i gat gutpela tingting na save, na faivpela i no gat tingting. Ol i wet i stap na ol i gat lam. Orait na long biknait tru man bilong marit i kam, na ol meri i gat gutpela tingting, ol i redi long i go wantaim em. Ol i pulimapim hap kerosin long lam bilong ol, na ol i kirap i go wantaim em long dispela kaikai. Ol meri i no gat tingting, ol i no gat kerosin. Olsem na ol i go baim. Ol i go pinis, orait bosman bilong kaikai i pasim dua bilong haus kaikai. Bihain ol meri i kam paitim dua na singaut olsem, "Larim mipela i kam insait." Tasol man bilong marit i bekim tok olsem, "Nogat tru, mi no save long yupela." Nau Jisas i stap long heven, na bihain em bai i kam bek gen. Wantu tasol bai em i kam, na i no gat taim bilong redi long em. Long taim em i kam, em bai i kisim olgeta man na meri i redi long em i go i stap wantaim em long heven. Ol dispela lain i bilong Jisas stret, na bai ol i stap wantaim em oltaim oltaim. Olsem na harim. Yu mas redi long em i kam, long wanem, yu no save wanem taim bai em i kam. Piksa namba 12. Yumi wetim Jisas bai i kam. Bikpela Jisas bai i kam bek bihain. Olsem wanem na yumi ken redi long Jisas i kam? Harim gut dispela tok. Dispela piksa i soim yumi wanpela bikman i bin raun long sampela longwe ples na i kam bek. Taim em i raun, ol sampela wokboi bilong en i bin mekim wok bisnis long hap mani em i bin givim ol pastaim. Wanpela man i kisim 5,000 kina. Orait em i wok bisnis long dispela mani na kisim 5,000 kina moa bilong givim long bosman bilong en. Narapela wokboi i kisim 2,000 kina, na em i kisim 2,000 kina moa olsem winmani long bisnis bilong en. Bosman bilong tupela i kam pinis, orait em i givim prais long tupela, na tupela i gat bikpela amamas. Tasol i gat narapela wokboi i bin kisim 1,000 kina, na dispela man i no gat gutpela tingting long bosman bilong en. Olsem na em i wokim hul long graun na haitim dispela mani. Em i no mekim wanpela samting long dispela mani. Nogat tru. Orait na bosman bilong en i kros tumas long dispela wokboi, long wanem, em i les man na i no wok liklik. Olsem na em i rausim em long haus bilong em. Sapos yumi Kristen pinis, orait Jisas i laik yumi mas mekim wok bilong en i go i go inap em i kam bek. Em i laik bai yumi givim bel bilong yumi long ol arapela manmeri, na yumi helpim ol na lainim ol long gutnius, bai ol tu i ken tanim bel na bilip long Jisas na bihainim em. Orait na taim em i kam bek, bai em i tokim yumi olsem, "Gutpela wokboi tru, yu kam na amamas wantaim mi. Mi Bikpela bilong yu." Jisas, man bilong oraitim sik bilong ol manmeri. Piksa namba 13. Jisas i kisim baptais. Dispela piksa i soim yumi olsem, Jisas i stap. Em i no statim wok bilong lainim ol manmeri yet, na em i sanap long wara Jordan. Jon, man bilong givim baptais, i sanap wantaim em. God i bin toksave long Jon long Jisas bai i kam, na God bai i salim em i kam. Pastaim Jon i autim strongpela tok long ol Israel bai ol i mas givim baksait long pasin nogut ol i save mekim na ol i mas bihainim Jisas. Ol manmeri i bilipim tok bilong Jon, ol i kisim baptais long wara Jordan. Long dispela pasin ol i soim olsem, ol i laik lusim pasin i no stret, na ol i laik bihainim pasin God i laikim. Orait na Jisas tu i kam long Jon. Tasol Jisas i no save mekim rong. God i laikim olgeta pasin bilong en. Jon i baptaisim Jisas, na Jisas i lusim wara na i kam antap. Na wantu, Holi Spirit bilong God i kam daun olsem wanpela nambawan balus, na i sindaun antap long het bilong Jisas. Na God i stap long heven, na i singaut i kam olsem, "Yu Pikinini Man bilong mi, mi laikim yu tumas." Bihain long dispela, Jisas i raun long planti hap bilong Israel, na i wokim planti mirakel, bai ol manmeri i ken save gut, God i salim em i kam bilong kisim bek ol. Piksa namba 14. Jisas i singautim ol man i kamap disaipel bilong en. Jisas i laik kisim sampela man bilong helpim em. Na tu em i laik lainim ol long God, bai ol tu i ken lainim arapela manmeri. Wanpela taim, Jisas i wokabaut long nambis bilong raunwara Galili, na em i lukim tupela man i wok long kisim pis. Nem bilong tupela em Pita na Andru. Tupela i brata tru. Orait Jisas i tokim tupela olsem, "Yutupela i kam bihainim mi, na bai mi lainim yupela long kisim ol manmeri." Orait nau tasol ol i lusim umben bilong tupela, na i wokabaut wantaim Jisas. Bihain Jisas i singautim Jems wantaim Jon, na tupela i bihainim em. Orait na Jisas i makim eitpela man moa, na ol 12-pela man i kamap disaipel bilong em. Ol i raun wantaim Jisas, na ol i lukim olgeta mirakel em i wokim. Yumi tu i mas bihainim laik bilong Jisas, na bilip na bihainim em, na yumi inap kamap disaipel bilong em. Piksa namba 15. Wanpela lepra man i kamap klin. Jisas i stap long hap bilong Galili, na wanpela man i gat sik lepra i kam long em. Em i brukim skru klostu long Jisas na i tok, "Sapos yu laik, yu inap mekim skin bilong mi orait gen, na bai mi stap klin." Ol arapela manmeri i pret long dispela sik lepra. Olsem na ol i no laik i go klostu long em. Tasol Jisas i narakain. Em i sori tru long dispela man, na em i taitim han na i putim long em, na i tok olsem, "Mi laik, yu kamap klin." Wantu tasol na dispela man i orait pinis. Man em i amamas tru, na em i autim tok long dispela samting long olgeta manmeri nabaut. Sik lepra em i olsem piksa long sin bilong yumi. Yumi yet i no inap rausim sin na dispela samting nogut i olsem wanpela bikpela banis i stap namel long yumi na God. Sik lepra tu i banisim dispela man, na ol manmeri i no inap i go klostu long em. Tasol God i laikim yumi tumas, na em i tok, sapos yumi kam long Jisas, bai em i rausim sin bilong yumi, na mekim yumi kamap klin long ai bilong God, na yumi no inap moa i stap long longwe long God. Em i gutpela samting tru. Mobeta yu kam long Jisas nau. Piksa namba 16. Wanpela man han lek i dai, em i kirap na wokabaut. Jisas i stap long wanpela haus na i wok long skulim ol manmeri long God. Orait na fopela man i karim sikman long wanpela bet, na ol i go kamap long Jisas. Tasol bikpela lain manmeri i stap, na ol i no inap i go insait long haus. Olsem na ol i go antap long rup, na mekim hul inap long bet i ken i go insait. Lukim piksa nau. Ol i slekim bet i go daun insait klostu long Jisas. Jisas i lukim ol i bilip long em, na em i tokim sikman olsem, "Pikinini, mi tekewe olgeta sin bilong yu." Sampela bikman bilong lotu bilong ol Juda i harim dispela tok, na ol i kros, na ol i tok olsem, "God wanpela tasol inap lusim sin bilong yumi." Tasol ol i no save, Jisas em i God, na em i gat strong bilong lusim sin bilong yumi. Orait Jisas i laik soim ol em i gat dispela strong. Olsem na em i tokim man i gat han lek nogut, "Yu kirap na kisim bet bilong yu, na yu go bek long haus bilong yu." Wantu dispela man i mekim olsem. Em i kirap na kisim bet bilong en, na wokabaut i go bek long haus. Olaman, em i gutpela tumas. Dispela pasin bilong oraitim sik, em i namba wan samting long tingting bilong yumi. Tasol wanpela samting i winim tru dispela, em i olsem, God i rausim olgeta sin bilong yumi. Sapos God i mekim olsem, orait em i givim yumi laip i stap gut oltaim oltaim, na yumi ken i stap wantaim em oltaim. Piksa namba 17. Jisas i oraitim man i gat han nogut. Dispela taim Jisas i stap long haus bilong God, na ol hetman bilong lotu bilong ol Juda, ol tu i stap. Dispela em i de Sabat, bikpela de bilong lotu bilong ol Israel. Ol i no ken mekim wok long dispela de. Long dispela taim wanpela man i gat han nogut, em i stap long haus lotu, na ol dispela hetman i was gut long Jisas. Ol i ting, sapos Jisas i oraitim dispela man, bai ol i kotim em long sakim lo bilong God na mekim wok long de Sabat. Jisas i save tingting bilong ol man, na em i askim ol olsem, "Lo bilong yumi i larim yumi mekim wanem long dispela de? Ating yumi ken helpim ol manmeri, o yumi ken mekim nogut long ol?" Ol hetman bilong lotu i no bekim wanpela tok long Jisas, long wanem, ol i no laik tingting gut long tok bilong em. Olsem na Jisas i tokim sikman, "Stretim han bilong yu." Orait man i stretim han, na wantu han i kamap gutpela gen, na sik i pinis. Tingting gut, yumi mas lotu long God oltaim. Tasol God i laik bai yumi laikim ol arapela manmeri, na helpim ol na lukautim ol oltaim tu. Piksa namba 18. Jisas i mekim i dai strongpela win na biksi. Dispela piksa i soim yumi olsem, Jisas wantaim ol disaipel i stap long bot. Ol i bringim Jisas i go long hapsait bilong raunwara Galili. Ol i pul i go, na kwiktaim strongpela win na ren i kamap, na biksi i kamap. Si i bruk long bot, na wara i go insait, na i pulimapim bot, inap long bot i laik i go daun insait long wara. Tasol Jisas i slip i stap long stan bilong bot. Ol disaipel i pret tumas, na ol i kirapim em na i tok, "Tisa, klostu yumi laik lus, na yu no tingting long dispela?" Orait Jisas i kirap na i tok strong long win na biksi olsem, "Inap nau! Yu pinis! Yu dai nau!" Em i tok pinis, orait wantu win i dai, na si i slek. Na Jisas i tokim ol disaipel olsem, "Bilong wanem yupela i pret? Yupela i no save bilip long mi, a?" Ol disaipel i kirap nogut na ol i tok, "Dispela man em husat? Win wantaim biksi i save harim tok bilong en." Yumi save, Jisas i no man nating, em i God. Olsem na yumi no ken pret. Strong bilong Jisas i winim ol spirit nogut na masalai. Yumi mas bilip tru long em, na bai em i lukautim yumi, na givim bel isi long yumi, long taim bilong hevi na sik na dai samting. Piksa namba 19. Jisas i oraitim wanpela meri. Lukim dispela piksa. Yu inap lukim wanpela meri i stap namel long dispela bikpela lain. Oltaim liklik hap blut bilong em i bin kapsait, stat long 12-pela yia bipo i kam inap nau. Jisas i raun long dispela hap, na meri i harim tok long Jisas i gat strong bilong oraitim ol sik manmeri. Orait na em i ting olsem, bai Jisas i ken helpim em tu. Em i tingting na i tok, "Sapos mi inap putim han bilong mi long klos bilong en tasol, bai sik bilong mi i ken pinis." Planti manmeri i bungim Jisas. Tasol meri i go klostu na putim han long klos bilong Jisas, na i wantu i orait gen, na blut i pas. Jisas i save, strong bilong en i go pinis, na em i tok, "Husat i putim han long klos bilong mi?" Planti pipel i sanap raunim em. Tasol dispela meri i save, Jisas i painim em. Orait em i pret na i kam brukim skru klostu long lek bilong Jisas, na em i tokim Jisas olsem, wanem em i orait gen. Orait na Jisas i tokim em, "Yu bilip long mi, na bilip bilong yu i mekim yu i orait gen. Yu ken bel isi na yu go." Jisas i save olgeta samting long laip bilong yumi. Maski yumi haitim na arapela manmeri i no save long en. Olsem na mobeta yu kam long em, na bilip strong long em i ken helpim yu tu. Piksa namba 20. Jisas i kirapim bek wanpela liklik meri i dai pinis. Jisas i wokabaut i go long rot na i laik i go long haus bilong wanpela man, nem bilong en Jairas. Jairas em i bikman bilong haus lotu, na pikinini meri bilong en i gat bikpela sik. Jisas i wokabaut yet na pikinini i dai pinis. Tasol Jisas i tokim Jairas olsem, "Maski pret, yu mas bilip long mi tasol. Mi inap kirapim pikinini meri bilong yu." Ol manmeri i bung i stap long haus na ol i wok long krai i stap. Tasol Jisas i kisim Jairas wantaim meri bilong en na tripela disaipel, na ol tasol i go insait long rum dispela pikinini i stap long en. Orait na Jisas i holim han bilong pikinini na tokim em olsem, "Liklik meri, mi tokim yu, kirap." Wantu tasol liklik meri i kirap na i wokabaut na ol i givim kaikai long em. Jisas i gat bikpela strong inap long kirapim olgeta daiman. Em i winim pinis dai. Olsem na olgeta manmeri i bilip long em na bihainim em, ol i no ken pret long dai. Piksa namba 21. Meri bilong narapela lain i bilip long Jisas. Jisas i go long wanpela taun long nambis bilong biksolwara, na wanpela meri bilong kantri Siria i kam long Jisas. Pikinini meri bilong en i gat spirit nogut i stap long em. Orait na dispela meri i askim Jisas long rausim dispela spirit nogut. Tasol Jisas i tokim em, long em i kam bilong helpim ol Israel pastaim. Em i tok, sapos em i helpim ol arapela lain pastaim, bai i olsem ol i givim kaikai long ol dok pastaim, na long ol pikinini bihain. Dispela meri i bekim tok olsem, "Bikpela, yu tok tru. Tasol ol dok aninit long tebol, ol i save kisim hap kaikai bilong ol pikinini." Orait na Jisas i tok, "Yu gat strongpela bilip long mi. Olsem na bai yu kisim dispela samting yu askim mi long en. Spirit nogut i lusim pinis pikinini bilong yu." Meri i harim pinis, orait em i go bek long haus na i lukim pikinini i stap gut. Spirit nogut i lusim pinis pikinini bilong em. Jisas i laikim tru olgeta man na meri na pikinini bilong olgeta lain bilong graun. Na em i laik bai yumi bilip tru long em, na larim em i lusim yumi long strong bilong Satan, bai yumi stap fri na stap wantaim God. Piksa namba 22. Jisas i oraitim man iapas na mauspas. Wanpela taim sampela manmeri i bringim wanpela man i kam long Jisas. Taim mama i karim dispela man, yau bilong em i nogut, na em i no inap harim wanpela samting, na em i no inap toktok. Orait Jisas i kisim dispela man i go long wanpela hap, na putim pinga bilong en long yau bilong en, na spet na putim pinga long tang bilong en. Na Jisas i lukluk i go long heven, na i tokim dispela man olsem, "Yu op." Orait wantu tasol em inap harim gut ol toktok samting, na maus bilong en i orait gen, na em inap toktok gut. Ol manmeri i lukim dispela, na ol i kirap nogut na tok, "Jisas i mekim gutpela wok tru. Em i save mekim ol yaupas i harim gen, na mauspas i toktok gen." Jisas inap mekim yau bilong yumi tu i kamap gutpela, bai yumi ken harim tru tok bilong God na save gut long en. Na tu em inap givim tok long yumi, bai yumi toktok wantaim God na litimapim nem bilong em. Piksa namba 23. Jisas i mekim aipas i lukluk gen. Dispela piksa i soim yumi wanpela man aipas i stap. Em i stap long wanpela ples, na Jisas i kisim em i go ausait long ples, na spetim ai bilong en, na i askim em olsem, "Yu lukim wanpela samting, o nogat?" Man i bekim tok olsem, "Mi lukim sampela man, ol i olsem ol diwai tasol i wokabaut." Orait Jisas i putim han gen long ai bilong en, na em inap lukluk gut. Ating dispela man i mas amamas tru long lukim Jisas. Satan i save mekim yumi i kamap olsem aipas, na yumi no inap save long God na Bikpela Jisas Krais. Satan i no laik yumi kisim save tru long Jisas na long tok bilong en tu. Em i save, sapos yumi kisim save long Jisas na long tok bilong en, bai yumi ken tanim bel na bilip long Jisas, na God bai i kisim bek yumi. Tasol yumi mas givim baksait long Satan na larim God i kisim bek yumi. Piksa namba 24. Jisas i gat strong bilong winim Satan. Wanpela man i bringim pikinini man bilong en i go long ol disaipel bilong Jisas, na em i askim ol long rausim spirit nogut long pikinini bilong em. Tasol ol i no inap. Orait na Jisas i kam kamap long ol. Dispela spirit nogut i lukim Jisas, orait em i mekim pikinini man i pundaun long graun na tanim tanim nabaut, na waitpela spet i kamap long maus bilong en. Papa bilong dispela boi, em i pret nogut tru na i ting Jisas i no inap helpim em. Tasol Jisas i tok olsem, "Sapos yu bilip, yu inap long kisim olgeta samting." Ol manmeri i ran i kam bilong lukim dispela pikinini, na Jisas i tokim spirit nogut olsem, "Yu lusim dispela pikinini, na yu no ken i go insait long em gen." Spirit nogut i harim dispela tok, na wantu em i lusim pikinini. Tasol pastaim em i mekim pikinini i kalap nogut na pundaun long graun, na em i stap olsem daiman. Tasol Jisas i holim han bilong en na kirapim em, na em i orait pinis. Bihain liklik long dispela samting, ol hetman bilong Israel i kilim Jisas i dai. Tasol bihain long en i dai, em i wokim wanpela mirakel i winim olgeta arapela mirakel. Dispela mirakel i wokim olsem, Jisas yet i kirap bek long matmat, na long dispela pasin em i winim Satan na dai inap oltaim oltaim. Jisas i antap tru na i winim olgeta spirit nogut na olgeta masalai na tambran samting i stap long dispela graun, na em i strong moa inap long em i bosim olgeta samting. As bilong dispela em i olsem, Jisas em i God.